بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Yenna-yas yiwen i wayeḍ: "Ad lemdeɣ ar d imɣureɣ." Wayeḍ yerra-yas yenna: "Ad lemdeɣ ar d mmteɣ." Ayen yessemgarden Sidna Adem d lmalaykat, d ayen i s-isselmed Ṛebbi ṣebḥanu, imi t-yerra d win yufraren, alammi yessuter i lmalaykat ad s-anzen. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. S layat-agi timezwura daɣen i d-yersen akka ɣef Muḥemmed, Rasulullah, sslam n Ṛebbi fell-as, i d-yeskanayen d akken si tazwara n tazwara, Ṛebbi ṣebḥanu iwelleh lɛebd-is ar tussna d tmusni. Tamusni d tin yettreṣṣin iman-is deg wallaɣ n wemdan. Tikwal d ayen d-yessufuɣ s tmeslayt neɣ s tira. علم الإنسان ما لم يعلم. Ɣas s lqerb ayen teɣriḍ neɣ tamusni-inek ur ak-d-tewwi ara, d acu d uleqrar timsal ttuɣalent s imukan-nsent. Yezmer ad d-yeggru ugdud yeɣfel kra n lawanat, maca agdud ur iɣeffel ara kra ara tekk tudert. Seddaw webrid, sennig webrid, abrid-is liwa abrid. A wid ilemden, a wid yesselmaden, ur ttɣunzut ara, ur ttcuḥḥut ara di lawan-nwen, ɣas nwala tallit deg i nettidir, ur ittunefk ara lḥeqq i bab n lḥeqq. Maca imi ara d-yekker uselmad, win yefkan ɣas cwiṭ n tussna d tmussni i umdan, ad d-yaf iman-is yella-d deg ubrid ugellid ameqqran. Imi neḥṣa u nwala-t, d netta i d amezwaru i yeslemden amezwaru deg yemdanen. Tussna, tamusni, tussniwin s umata, d ayen yettilin gar ifassen n wid yettnadin ayen. Iwakken ad yennal yiwen, yewwi-yas-d ad immiẓeḍ, yewwi-yas-d ad yenɛettab, yewwi-yas-d ad yesseqdec allaɣ d wayen yellan yettunefk-as-d. Tamusni d ssɛaya ur nettfaka. Tamusni d amrig neɣ d leslaḥ deg tudert n yal lawan. Tamusni d tussna d tigemmi wi d-yewwi usfukti, am akken i s-d-yewwi ad truḥ deg ufus ar ufus, am teftilt ur d-yewwi ara tanusi neɣ ad tnes. Yenna-t wa, irfed-it wayeḍ, sfuktin-ten yemdanen merra. Yenna-yas yiwen: "Iwi-yaɣ-d ad nelmed alamma meqqrit." Yerra-yas wayeḍ, yenna: "Ad nelmed alamma nemmut." Imi tamusni ur tesɛi ara tilisa, ad tt-naf ar ibesṭaḥ, ar ilmusa, ar iwessura.